Malapit na, yan o, kamkawayan na yan. Lalim. Yan ang sinasabi kong ano, trail. Lalim. Konti na lang. Ito ano natin pag kumalang. No! God, please, no! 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 Me! Stop it. Get some help. Uy, lalim. Lalim ah. Ay, meron man doon sa taas. Nako, tulak na lang, tulak. Op, op. Lalim ah. Yeah, 1, 2, 3. Ah, yeah, 1, 2, 3. Yeah, 1, 2. Yeah, 1, 2, 3.